Lumière. Oh, lumière, tu te décides enfin à t'occuper de moi, mémoire et lumière. L'humanité faustienne fait des progrès immenses. Qu'est-ce que tu viens faire ici? Il n'y a ni blé, ni or, ni garce. Je vis de mes pourceaux parmi mes anges. Qu'est-ce donc que ce langage qui introduit en nous n'importe qui et qui nous introduit en qui que ce soit? Un proxénète. Si tu sais tout de moi, tu ne sais qu'une fable. Le véritable vrai n'est jamais qu'ineffable. Ce que l'on peut compter ne compte que fort peu. Oh, passez en moi, vent superbe, couchez en moi toutes les herbes, rompez les ronces du savoir, foulez les fleurs de ma pensée, broyez les roses de mon cœur. Quelques notes en préambule de ce qu'on va voir. J'ai regardé la vidéo, je pense que ce préambule est nécessaire. Donc j'ai rédigé rapidement. Ce qu'on va entendre est l'œuvre d'un homme de 70 ans qui pendant plus de 50 ans se lève avant le soleil. Et il consacre les premières heures de sa journée à la réflexion la plus soutenue, la plus approfondie sur tous les sujets qui se présentent à son esprit. Tous les domaines sont abordés. Philosophie, scientifique, politique, esthétique, psychologique. Il approche, il scrute les visées aussi bien de l'art que de la biologie, de la poésie que de la physique. Il est familier, oui, il est familier de toutes les recherches les plus avancées de son temps dans tous ces domaines. Et mieux, il noue relations et souvent amitié avec les plus grands esprits. Je n'en cite pas. Allez, Bergson, Einstein et tant d'autres. À 70 ans, donc, l'idée lui vient d'écrire un Faust, inspiré de Goethe, mais un Faust éminemment valérien. Le dernier acte ne sera pas écrit, mais Valéry poursuit et lui substitue l'œuvre qu'on va entendre, qu'il intitule « Féerie dramatique ». Peut-être pour adoucir la dureté du propos qui va être tenu. Ce Faust valérien abandonne le diable en route, mais il monte de plus en plus haut, au plus près de ses propres cimes, le bilan d'une vie, et rencontre ce que j'ai grand-peine à nommer, une figure, un être, le solitaire, qui va rejeter tout l'effort valérien. Tout ce qui fait Valéry est rejeté par ce solitaire au fond du gouffre. Voilà. Je vous laisse découvrir ce solitaire. Le solitaire ou les malédictions d'univers, féerie dramatique. Acte premier, un lieu très haut, autant d'étoiles au ciel que sur un cliché de la Voie lactée, roches, neige, glacier. Au lever du rideau, le solitaire, presque invisible, couché à plat ventre sur une roche plate. On voit, après un temps, Faust, puis Méphistophélès, serrés dans leur manteau, paraître comme parvenus au terme d'une très pénible ascension. Scène première, le solitaire, Faust, Méphistophélès. Faust. Courage, nous y sommes, Méphistophélès. Merci, tu y es, moi jamais. Je n'irai pas plus haut, quel froid féroce ici. Faust. Il n'y a pas de plus loin ni de plus haut, tu frissonnes. L'altitude, pas l'air. On est à peu près au ciel. Pour moi, tous les climats se valent. Il n'est ni chaud ni froid quand on pense toujours à autre chose. Alors, va. Nous nous retrouverons. Je l'aime mieux ainsi. J'ai le mal des sommets. Pourquoi m'as-tu entraîné vers le haut?
Tu n'as pas encore compris qu'il n'y a ni haut ni bas? Eh bien, va-t'en. Va-t'en, Satan, toi aussi tu m'envoies du rétro par le visage. Merci, soit je te quitte, mais prends garde. Ici peut-être expire et tout ce que tu sais et tout ce que je puis. C'est-à-dire fort peu de choses. Nous nous retrouverons. Toujours. Je t'attends au plus bas. Et il disparaît, sa voix où l'écho répète. Au plus bas, au plus bas, plus bas, plus bas, plus bas. Scène deuxième, Faust, le solitaire. Faust. Le vertige m'est inconnu, interdit peut-être. Je puis regarder le fond d'un abîme avec curiosité, mais en général avec indifférence. Cependant, ici sur ce toit du monde, je ressens une ombre de malaise. Ce n'est point la hauteur, ni l'espèce de succion qu'exerce la profondeur abrupte et son vide qui me trouble. C'est un tout autre vide qui agit sur un tout autre sens. La solitude essentielle, l'extrême raréfaction des êtres. Personne d'abord, et puis moins que personne. Pas un brin d'herbe, une mousse. La nature terrestre, à bout de force, s'arrête épuisée un peu plus bas. Ce n'est plus ici que pierre, neige, un peu d'air, l'âme et les astres. 4 ou 5 mots suffisent à tout dire de ce lieu très haut. Que ce peu dise tout. C'est bien signe d'univers. Il y a énormément de rien dans le tout. Le reste, une pincée de poussière semée, et la vie, une trace insensible sur un grain de cette poudre. Mais cette trace même est encore démesurée pour ce qu'elle contient d'esprit. Pourquoi suis-je monté jusqu'à ce point critique? Le sais-je? L'idée d'atteindre un lieu de notre monde où l'on peut mettre tout juste le bout du nez hors de ce qui existe. Au-dessous de moi fourmille cet étrange désordre d'espèces qui s'obstinent à vivre dans la croûte si mince de débris et de scories qui enveloppe notre terre. Rien qui vive au-dessus, rien qui vive plus bas, et cela pullule, se dissout dans le temps, se remplace, et parfois cela pense. Le plus étrange est que l'effort de ce qui pense dans cette couche infime est entièrement appliqué à masquer ou à nier sa condition la plus évidente d'existence, cette lame mince. La vie ne pourrait-elle subsister que dans l'ignorance de ce qu'elle est? Ici, le langage s'embrouille et la philosophie prend la parole. Oh, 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 oh. Le solitaire se dresse et hurle un long cri modulé. Faust, quoi? La solitude hurle? Le silence éternel voudrait-il en finir avec lui-même? Oh, la nuit, je hurlerai à la nuit, je lui dirai ma vérité, toute ma vérité. Oh, écoute un peu. Nuit admirable, abîme d'heures, tu n'es rien. J'insulte l'ombre et ses horloges, bête comme la foule. Oh, nuit, nuit, nombre, sac de grains, semence vaine, avec tes siècles et tes lampes, tu n'es rien, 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 rien. Faust. Celui-ci est sans doute une des curiosités du pays, mais ce hurleur est assez effrayant. Le firmament chante ce que l'on veut, à l'un parle de Dieu, à l'autre oppose un froid silence. La panique devant zéro, le rien fait peur. Oh, oh, oh. Et il en est qui s'émerveillent, qui s'éblouissent de milliards de chiffres sur papier. Ah, haute vermine des étoiles, astres entre lesquels la lumière s'échange. Elle n'est qu'entre vous.
Vous n'êtes, pauvres cieux, qu'un peu d'étonnement des hommes poudre aux yeux. Mon petit œil s'offre cet univers, un œil suffit à la gloire infinie. Je le ferme et deviens la force qui vous nie. Oh, nuit admirable et froide et sage, mère vierge de phrases nobles et de tables de grand nombre. Ô rotation, de rotation, de rotation, qui nous inflige le supplice de tes mornes répétitions. Nuit admirable, abîme d'heures, tu n'es rien, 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 rien. Pardon, monsieur, une ordure. Va-t'en. Pardon, monsieur, je me suis égaré dans ces montagnes. Que tu ne me plais pas. Mais que vous ai-je donc fait? Tu es. Oui, je crois. Donc va-t'en. Tu es, tu souilles. Va. Mais vous n'êtes donc pas. Non. Dès qu'il n'y a que moi, il n'y a personne. Va ou je te jette en bas. Va ou au précipice. Monsieur, pardon, il se pourrait que votre précipice ait l'embarras du choix. Tu vois bien qu'il n'y a point ici de place pour deux. Si on est deux, ce n'est plus une solitude. C'est trop juste. Qu'est-ce que tu viens faire ici? Il n'y a ni blé, ni or, ni garce. Il n'y a rien. Le rien s'ajuste au seul, et seulement au seul. Ils sont faits l'un pour l'autre. Alors va-t'en, puisque je suis seul. Et je suis seul comme on est chien, ou singe, ou vache. Je suis seul de l'espèce seule, et le seul à être seul. Croyez-vous? Mais, mon cher monsieur, seul, tout le monde en est là. Je ne conçois quelqu'un qui ne soit seul comme son corps. Quand vous souffrez, en quelque part, avec qui donc vous trouvez-vous de compagnie? Et quand vous jouissez? Et la pensée, n'est-elle pas la solitude même et son écho? Alors c'est tout le contraire. Et je suis le seul à ne pas être seul. Que parles-tu de seul? Je suis légion. C'est beaucoup. Où sont-ils? On ne peut dire qu'ils sont plusieurs. Ils sont un, et un, et un, et ainsi, qui ne s'additionnent pas. Ils sont si merveilleusement et justement différents l'un de l'autre, quoiqu'ils se composent en parfaite harmonie, qu'il est impossible de les dénombrer. S'ils vont s'unir, c'est un autre aussitôt que cela forme. Chacun est le plus beau de tous, chacun est un présage, un souvenir, un signe, et non un être. Il y en a un qui est le sourire de l'autre, et un qui est la présence de l'autre, et l'un son regard, et l'un son acte, et l'un même, l'un surtout, son absence. Et l'amour de l'un pour l'autre en est un qui se distingue et se dégage tendrement de l'un et de l'autre, et ainsi, et tout ceci est comme une création de mon esprit, et n'est pas une création de mon esprit. Vous croyez? Et pourquoi non? Tu es bête! Parce que je n'ai pas d'esprit. Quand ils sont là, comment veux-tu? Que pourrait être mon esprit quand ils sont là? Il est rigoureusement fou, au fond bien pire que le diable. Ce fou est bien plus avancé. Pourquoi faire l'esprit? À quoi te sert ton esprit? À être bête. Qui n'a pas d'esprit n'est pas bête. Le parfait n'a pas d'esprit. Si le cœur avait de l'esprit, on serait mort. Dès qu'il se ressent de l'esprit, le cœur est en peine. Il pâtit, il se serre ou il se hâte. Il doit se défendre. Contre quoi? Contre l'esprit. Si la nature, cet imbécile, a dû nous inventer un peu d'esprit, c'est qu'elle n'a pas su donner au corps de quoi se tirer tout seul d'affaire en toute conjoncture, sans bavardage intime et sans réflexion. C'est clair, de sorte que si la nature avait eu beaucoup plus d'esprit, elle eût fait l'économie de ce peu qu'elle nous donna. Oh! Oh!
On dirait que tu commences à comprendre. Moi aussi, j'ai été très intelligent. Moi aussi, j'ai cru longtemps que les esprits, cela était au-dessus de tout. Mais j'ai observé que le mien me servait à fort peu de choses. Il n'avait presque point d'emploi dans ma vie même. Toutes mes connaissances, tous mes raisonnements, mes clartés, mes curiosités ne jouaient qu'un rôle ou nul ou déplorable dans les décisions ou dans les actions qui m'importaient le plus. Toute chose importante affecte ou déprime ou supprime la pensée. Et c'est même à quoi on en reconnaît l'importance. Penser. Penser! La pensée gâte le plaisir et exaspère la peine. Chose grave, la douleur, quelquefois donne de l'esprit. Comment veux-tu qu'un produit de la douleur ne soit pas un produit de dégradation et de désordre? Penser! Non, ni l'amour, ni la nourriture n'en sont rendus plus faciles et plus agréables. Qu'est-ce donc qu'une intelligence qui n'entre pas dans ces grandes actions? Au contraire, la délectation des caresses et des succulences est gâchée, corrompue, hâtée, infectée par les idées. Moi aussi, j'étais très intelligent. J'étais plus intelligent qu'il ne faut l'être pour adorer l'idole esprit. Le mien, qui cependant était assez bon, ne m'offrait que la fermentation fatigante de ses activités malignes, le travail perpétuel de ce qui invente, se divise, se reprend, se démène dans l'étroite enceinte de chaque moment, ne fait qu'engendrer les désirs insensés, les hypothèses vaines, les problèmes absurdes, les regrets inutiles, les craintes imaginaires. Et que veux-tu qu'il fasse d'autre? Regarde un peu là-haut, le beau ciel, le célèbre ciel étoilé au-dessus des têtes. Regarde et songe, songe, minime ordure, à tout ce que cette grenaille et ses poussières ont semé de sottises dans les cervelles, à tout ce qu'elles ont fait imaginer, déclamer, supposer, chanter et calculer par notre genre humain. Oui, ordure, le ciel et la mort ont rendu les hommes pensants plus stupides que mes pourceaux. Vous avez donc aussi des pourceaux. Je vis de mes pourceaux parmi mes anges. Où sont-ils donc? Mes pourceaux, ils sont plus bas, dans une étable à 1000 pieds plus bas. On pourrait vous les voler. Mes pourceaux, oh, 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 oh. Il n'y a que le diable qui pourrait s'y prendre. Et encore, oh, oh, ils sont des pourceaux enchantés, sais-tu? Un lot choisi, les uns descendent en droite ligne des meilleurs sujets de la porcherie de Circé, la magicienne. Les autres, ils proviennent de ces fameux pourceaux qui furent une fois rudement pourchassés et poussés à la mer, pleins d'esprit. Oui, l'esprit très actif. Prenez garde, il y a encore par-ci par-là plusieurs des plus malins qui cherchent asile. Que si tu as le dessein de m'inquiéter, tu perds tes mots. D'ailleurs, je fais là-bas très bonne garde. Ce qui fut mon esprit à moi est dans l'un de ses pores. Et il ne souffrirait pas qu'un autre lui envahisse ou lui dérobe sa belle et grasse truie. Vous lui laissez l'amour? Sans doute, puisque c'est un esprit. La prostitution est donc son affaire, étant le principe même de l'esprit. À qui, à quoi ne se livre-t-il pas l'esprit? La moindre mouche le débauche, il s'accouple à tout ce qu'on veut, et l'abondance de ses produits ne témoigne que de son infâme facilité. Il offre, il s'offre, se pare, se mire, s'expose, et parfois met son mérite dans la nudité de son exhibition. Et le langage, donc, son principal agent,
Qu'est-ce donc que ce langage qui introduit en nous n'importe qui et qui nous introduit en qui que ce soit? Un proxénète. Mais les créations par le verbe, les chefs-d'œuvre, les chants très purs, les vérités de diamants, les architectures de la déduction, les lumières de la parole. Oh là! Tu es bête! Faut-il te remontrer que tout ouvrage de l'esprit n'est qu'une excrétion, par quoi il se délivre à sa manière de ses excès d'orgueil, de désespoir, de convoitise ou d'ennui, ou bien de sa curiosité inquiète, ou de la vanité qui le pousse à se feindre des vertus qu'il n'a pas. La rigueur, la pureté, la certitude, la domination de soi-même. S'il expulse d'admirables formations, c'est qu'il ne peut les souffrir en lui, et qu'elles sont intolérables à sa vraie nature, de sorte qu'il en use à l'égard des clartés, des beautés et des vérités, comme la chair vivante expulse le corps étranger qui a pénétré ou qui s'est composé en elle. Voilà ce que j'ai compris quand j'étais une ordure et qui m'a conduit sur cette hauteur sacrée où j'ai enfin trouvé ce qu'on y trouve. Ici, que trouve-t-on que la glace et vous? Si la parole pouvait le communiquer, ce serait peu de choses. Tout ce qui peut se dire est nul. Tu sais bien ce que font les humains de tout ce qui peut s'exprimer. Tu le sais. Ils en font une vile monnaie, un instrument d'erreur, un moyen de séduction, de domination, d'exploitation, mais rien de pur, rien de substantiel, rien de précieux et rien de réel n'est transmissible. La réalité est absolument incommunicable. Elle est ce qui ne ressemble à rien, que rien ne représente, que rien n'explique, qui ne signifie rien, qui n'a ni durée, ni place dans un monde ou dans un ordre quelconque, car une durée, une place sont données à une chose par d'autres qui lui sont étrangères, et l'ordre exige que ce qui semble lui être soumis ne soit que le fait d'une présence et d'un pouvoir qui lui sont indifférents et extérieurs. Regarde donc encore ce désordre du ciel. Les parcours de ces petits feux engendrent l'idée d'un ordre. Les hommes n'en sont pas encore revenus. Mais la figure de ces trajets est l'acte de quelqu'un qui note leurs éléments et les élabore, et qui construit une forme au moyen de positions qui s'excluent. L'astre ne peut être ici et là, mais la figure le fait voir en tout point de son mouvement. Et donc, qui a mis l'ordre? Le désir. Mais ce n'est là qu'une affaire entre celui qui voit et qui veut et ce qu'il voit. Cette affaire pourtant marche assez bien. Les prévisions sont miraculeusement... Miracle toi-même! La prévision ordure est un accord entre une idée, une attente et un événement complice ou plein de complaisance. Cela n'a aucune importance pour moi. Tu prévois bien d'un coup d'œil quantité de choses qui se réalisent. D'un coup d'œil, tu prévois que tel bond te fera franchir tel fossé et que tel mouvement de ton bras mettra ton verre à ta bouche. Tous les vivants font de tels prodiges. Ils en sont faits, la vie est en perpétuelle prévision. Et après, quoi de plus banal que les prodiges? Tu vois comme ils sont prodigués et dilapidés par la nature. Ils lui coûtent si peu que toute leur valeur doit se réduire à vos étonnements. L'esprit s'excite encore de ces merveilles d'un sou, et c'est là ce qui m'a convaincu de sa faiblesse. Je dis merveille d'un sou, j'exagère. Compte
Combien de fourmis au monde, et tu verras que tu serais volé si tu les payais un sou, ces merveilles. Oh là! Vos esprits sont bien naïfs encore. Ils demeureront tant qu'ils demeureront sensibles à ces effets de miracle, tant que l'extrême grandeur ou la petitesse extrême, les machines de la vie les frapperont de stupeur, tant que la manie de l'explication, la soif des mystères seront en eux, combinés avec leurs instincts de jouissance, de lucre, de stupre, de puissance et de sécurité. Ce serment est trop dur. Plus je vous entends, plus me semble ce lieu très haut, si haut, que ma raison y trouve l'air trop rare et se sent défaillir en moi. Va! Je ne t'ai rien dit que tu n'eusses pu tirer de toi-même si tu n'étais ordure et imbécilité. Va! Rentre aux égouts, allons vite! Que si tu demeurais un rien de plus, tu serais saisi par le mal des montagnes. Mes amis vont venir, va, retombe, suis ton poids, monsieur, je ne sais qui. Je vous quitte à regret, mais il faut vraiment mieux que vous demeuriez rigoureusement seul. Adieu. Je voudrais vraiment voir la suite de ce fou. Il fait semblant de descendre et se dissimule derrière un rocher. Le solitaire fait des grands gestes d'exécration, puis se met à plat ventre, se relève et se met à vociférer, les bras étendus. À moi, splendeur du pur, à moi, peuple superbe, puissance de l'instant, sainte diversité. Venez, haute vertu, sourire sans visage, sonnez voix sans parole et parole sans voix. Riez, rire du rien, ce rire est le total du conte. Riez, la nuit n'est rien, le jour n'est rien, mais vous, troupe sans nombre et non pas innombrable, vol d'une jouissance et volupté sans chair, force sans forme, puissance sans prodige, exterminez mystères, énigmes et miracles, vous qui m'avez guéri du nombre des soleils, des stupeurs devant l'ombre et devant les abeilles, de l'éblouissement du mirage infini, mes grands amis sans corps ni âme, mieux que des séraphins, mieux que des concubines, qui me gardaient contre mon corps, contre mon âme, contre le temps, contre le sexe et le sommeil, contre la vie et le désir et le regret, contre tout ce qui fut et tout ce qui peut être, contre ce qui connaît et contre ce qui sent, contre moi-même que je hais comme une épouse, et contre toute mort qui ne soit pas quelqu'un de vous. Oh, passez en moi, vent superbe, couchez en moi toutes les herbes, rompez les ronces du savoir, foulez les fleurs de ma pensée, broyez les roses de mon cœur, et tout ce qui n'est pas digne de ne pas être. Je veux que l'air glacé que vous soufflez me lave d'une faute commise avant que rien ne fût. Hâtez-vous, hâtez-moi, il est l'heure. Il est temps que je me change en loup. Il pousse un grand cri et se jette à plat ventre. Faust. Oh, et dire qu'il y a des hommes au monde qui peuvent se prendre pour quelque chose. Quel monstre de bon sens que ce terrible individu! Ah, j'ignorais jusqu'à lui qu'il pût exister une espèce au-delà de la démence. Ah, c'est une découverte. Et il est vraiment pire que le diable. Il est tout autre chose. Mais que peuvent être ces amis indescriptibles qu'il invoquait? Ah, mais quelle bise! Je suis ivre de froid, ce sont eux qui passent sans doute. Je me sens la cervelle saisie et tout un bloc de glace. Il se dispose à descendre. Le solitaire qui l'a entendu marcher se lève, court à lui et lui saute à la gorge. Ordure, il était là! Mais je m'en fais! Il s'accroche, lutte désespérée. Faust est précipité dans l'abîme. Bruit de chute. Va! Tombe comme une ordure! Ah, ah! Au loup! Au loup! Rideau.
intermède, les fées. On voit se dégager de l'obscurité un intérieur qui tient de la grotte à prisme basaltique, du palais fantastique et de la futaie, d'énormes troncs et leurs ramures multipliées qui retiennent dans leurs mailles noueuses les masses cristallines, forment un système d'architecture fermée qui s'éclaire peu à peu d'une lumière argentée. Au lever du rideau, Faust est étendu, évanoui, sur un bloc recouvert d'un tapis d'une richesse étrange, qui s'étale largement sur le sol. Les petites fées sont autour de lui, groupées et rangées, prêtes à commencer leur ronde. Les deux grandes fées sont auprès de lui. L'une lui tient la main, l'autre est penchée sur son visage. Faust, prime et seconde fée, les petites fées. Les petites fées, très rythmées, presque chantées. Premier groupe. Si je lui gratte le bout du nez, c'est une mouche dans son esprit. Si je lui touche un coin de bouche, s'il me sourit, il vit, il vit. Second groupe. Il remue le petit doigt, pince-le, fais-le souffrir, et les yeux vont se rouvrir, et la langue revenir. Tout vaut mieux que de mourir. Premier groupe. Maintes mailles à reprendre, l'âme ne s'en ira pas. Tout s'arrange et se reprise, la chair comme une chemise. Baise-le pour ses beaux yeux, il ira de mieux en mieux. La seconde fée se penche sur Faust et le baise longuement sur la bouche. Second groupe. Tout s'arrange et se reprise. S'il n'est pas de temps perdu, et s'il reste un peu de flamme, tout va bien pour vous, madame, le baiser sera rendu. Faust se soulève un peu, et comme en songe, ou les yeux fermés, rend le baiser. Premier groupe. Il a le baiser rendu, il est sauf, il a mordu de rechef à l'hameçon. Voyez-moi ce beau frisson, madame, madame, le pantin n'est pas brisé, il a rendu le baiser, madame. Second groupe. Si la mort cède au souvenir, si ton remède le fait frémir, tout va renaître d'entre les morts, l'âme et son maître, l'âme et son corps. Toutes les fées, prestissimo, très rythmées. Tout ce qu'il put, tout ce qu'il sut, tout ce qu'il fit, tout ce qu'il vit, si je le veux, pas un cheveu ne manquera. Toutes les fées vont se loger dans le décor, la lumière s'exténue très sensiblement, Faust se démène, se redresse, et, se palpant le corps, non, ou oui, mort, mort ou vif, oui ou non. Les fées en sourdine, oui, oui, oui. Il semble qu'il y aurait une majorité confuse pour le oui. Il y a du oui dans l'air. Alors, la chose serait encore remise, la mort non assurée, à moins que la mort ne soit précisément ceci. C'est possible. Puisque je n'en ai pas l'expérience, le choix demeure. Mais à qui de choisir? Mais est-ce que je souffre? Tout est là. C'est la seule et positive question. Souffrir, ne pas souffrir, tout le reste est philosophie. Du luxe. Je me sens quelque chose par là, et par ici, un peu dans la tête, mais assez dans les reins. Bon, ce mal est plutôt signe de bon. Signe de vie, bon, si vivre est bon. Debout, on n'y voit pas clair ici, mais je n'y vois pas davantage en arrière. Le passé est aussi absent que le présent. Je me trouve des débris de pensée, des esquilles dans une plaie de l'entendement. La tête a souffert. Mais de quoi? Je suis sûr, si sûr que c'en est étrange, qu'il a dû se passer quelque chose avant ceci. Ce qui s'est passé a dû se
fracassé je ne sais comment. C'est drôle que la pensée puisse être mise en morceaux, des morceaux de pensée et brouillés ensemble. J'ai dans la tête plusieurs jeux battus et mêlés. En somme, je pourrais bien tirer au sort qui je suis, ou plutôt qui je fus. C'est la même chose. Après tout, je ne suis que la personne qui parle, mais qui parle à qui? Il y a pourtant une vérité, et une seule. Mais où est-elle? Ah, voilà une fameuse question. Je me penche sur mon vide. Je crie dans ce puits. Surgissez, vérité! J'espère, je crois fermement que vous existez et êtes unique. Rien. Toujours ces lambeaux d'esprit dans un chaos actuel. Ma vérité se démêle bien lentement de ce hachis. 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 J'ai peut-être mangé hier soir quelque chose de lourd. Hier? Quoi hier? Connais pas. Si un juge m'interrogeait, je serais fort embarrassé. S'il me fallait mentir en ce moment, attendons. Je compte bien qu'un peu de temps, c'est un enlan magique que la durée qui cicatrise tant de blessures. Oui, un peu de temps doit me refaire un vrai passé, un passé convenable, correct, décemment historique, avec une perspective, des écriteaux, des numéros et quelques moments ou événements de divers âges. Patience, cela se fait. C'est la moindre des choses. Tout le monde a un passé, affaire d'imagination, en somme, oui, mais il me faudrait d'abord un nom. C'est indispensable. En général, on a un nom. On n'y pense jamais entre soi-même. Mais dans ce cas particulier, j'ai besoin d'un nom. La prime fée, qui s'est avancée derrière lui, souffle. Faust! Faust? Faust? Pourquoi pas? Ce mot me vient, c'est un nom, c'est une bonne idée. Je sais enfin quelque chose, qu'il y a eu un certain Faust. Et ceci insinue que c'est peut-être moi, Faust. Qu'il y a des chances en faveur de moi pour être Faust, et pour l'être de plus en plus. Je tends vers Faust. Faust, Faust, mais c'est un nom très connu, des tas d'histoires. Bon, si je suis Faust, j'ai donc un passé défini. Et en dernier lieu, il a dû arriver quelques mauvaises affaires à Faust. La seconde fée lui souffle. Le fou, le seul, là-haut. Ah, le fou, le seul, là-haut. Oh, merci ma mémoire de moi, ou mémoire de Faust. Tu es ma mère, mémoire, tu m'enfantes. J'hérite enfin d'un Lopin du passé. Et maintenant, quelques lueurs de catastrophe se précisent. Mais oui, le fou d'en haut, il était fort comme la mort, ce monstre. Il m'a poussé, il criait. Ah, j'ai glissé, roulé. Il s'était entouré de précipices. Je dois être au fond de l'un d'eux. Donc, mort. Ah, c'est logique. Mort. Ah oui, mais le baiser. Il y a eu le baiser. Très bon, très frais, très puissant baiser. Il est là encore. Le baiser vint avant le fou. Ah, voilà un bon morceau de vérité pure, bien reconstitué, avec chronologie, logique, tout le passé armé. Je sors enfin de ma préhistoire. Bon, mais passons à présent de la vérité à la réalité. La réalité, c'est d'abord la question. Où? Que voilà une bonne question. Où l'on est?
Le pourquoi, le comment, on verra plus tard. Mais, mort ou vivant, je suis en quelque lieu, venant de quelque lieu. Où? Or, je n'y vois presque goutte. Si c'est ici l'abîme de la mort est trop mal éclairée. Lumière. Oh, lumière, tu te décides enfin à t'occuper de moi, mémoire et lumière. L'humanité faustienne fait des progrès immenses. Le passé, le présent, tout lui vient, tout s'éclaire. Mes yeux ont soif de choses. Cette noble clarté leur est douce comme l'eau pure. C'est beau ici. Qu'est-ce que c'est? Caverne? Temple? Non. Forêt? Non. C'est au fond de la mer. C'est absurde. Il n'y a point d'eau. Temple vivant, forêt pétrifiée. La nature, parfois, s'amuse à faire l'artiste, à faire croire qu'elle peut travailler avec des mains, d'après une idée. Et les hommes, parfois, avec leurs pattes et leurs plans, essayent de façonner dans l'espace d'une vie ce qu'elle met des 1000 et 1000 siècles à produire sans l'ombre de pensée. Cela crée de graves malentendus. Et peut-être y a-t-il des choses qui ne sont filles ni de la nature, ni de l'action. Rien ne prouve qu'il ne puisse exister que deux modes de fabrication et que deux fabriques. Or, si, il me semble que tu raisonnes. Je raisonne donc. Faust. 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 Faust, c'est moi, je crois. C'est moi qui pense et moi qui suis. Voilà une vérité générale, et comme application particulière hypothétique, qui suit peut-être Faust. Qui est là? Les primes et secondes fait ensemble. Faust, Faust! Elle s'approche de lui. Oh, qu'elles sont jolies! Que vous êtes aimables! Venez beaucoup plus près. Je suis déjà moins mort, dames inattendues. Un certain goût de vivre apparaît avec vous. Faust, Faust, vous me connaissez donc jusqu'à me reconnaître. Où suis-je parmi vous? De quel nom vous nommez, vous qui savez mon nom? Je t'ai connu enfant. Toi, jeune fille, non. Je t'ai connu enfant. Je t'ai connu à l'heure où l'enfant que le songe effleure sur sa nourrice aux gros genoux, entre les ombres et la fable, s'abandonne à l'homme du sable, et tes nuits ne voyaient que nous, les chars de feu qui nous transportent, les dragons d'or qui nous escortent, les dons que nous faisons, les sorts que nous jetons du bout de nos longues baguettes, les serpents savants qui nous têtent et s'enroulent sur nos fuseaux, les robes de souris et les plumes d'oiseaux, les hardes de pauvresse et les chapeaux de rose, et les traînes d'apothéose, brocards couleur du jour, pour printemps de tir, que nous savons vite vêtir. Je suis sûr que je dors si je crois mes oreilles. Non, ce n'est point dormir, les merveilles éveillent. L'ordinaire des jours n'est qu'un demi-sommeil, où la simple machine humaine se répète ce que ramène de monotone et de pareil chaque pas que fait le soleil. Que seriez-vous sans la surprise? L'esprit ne brille qu'il ne brise la ressemblance du passé. Mon enfance est lointaine, elle n'a point cessé, mais j'ai plus que vécu, surmonté maintes crises, consumé tous les biens, tous les espoirs perdus, mêlé le vice et la vertu. Ce qui fut n'est plus rien. Tu n'as jamais vécu. Sache du souvenir rompre le fil de soi, et des temps accomplis cesse d'être la proie. Tout ce qui pouvait être est remis à notre art. Il n'est de peine, ni de joie, ni de faveur qui vint trop tard, que nous ne puissions pas rendre prématurée
L'art subtil de mes sœurs, tisseuses du hasard, sait dénouer les nœuds qu'a formés la durée, et reprendre au passé ce qu'il a pris pour part. Le regret, le remords ne sont point sans ressources, et le plus doux des sens se ravive à la source. Dans quel enchantement, où donc suis-je tombé? Dans un abîme tel autre eût succombé, mais tous ne sont pas toi. Mais il est des abîmes où la fortune guette et comble ses victimes. Je suis comblé de vous, belle qui m'avez pris, et fîtes par un sortilège du fond d'un précipice un abîme sans prix, dont je dois craindre ou le songe ou le piège. Faust qui devait périr, il n'est rien de fatal qui ne le cède à quelque charme, comme l'amour fait d'une larme un pur poème de cristal. Je puis de tes dégoûts fondre une âme nouvelle, moi qui fis de ta chute une grâce du sort. Si je ne fus, tu devais être mort, tu m'appartiens si je te le révèle. Je t'ai donné le baiser du retour à la lumière, et t'ai senti le rendre sans le savoir, comme le rend l'amour, qui dort encore et qui rêve en plein jour de ce qui fut aux ténèbres si tendre. Tu n'offrais déjà plus qu'un visage de cendre, âme ivre de néant sur les rives du rien. Ta chair et toi n'aviez qu'un souffle pour lien. Je vins baiser ta bouche sans défense. Oh, fille, ô fée, et la baisa si bien que j'ai dû rendre un baiser pour le tien sans le savoir, comme le rend l'enfance. Mais enfin, j'ai repris la force d'être moi. Qui, toi? Tu le connais, celui que tu peux être? Lui seul existe ici. Tu n'es plus que ton maître. Ordonne qu'on te change en plus heureux que toi, un Faust dont les excès n'auront fait que l'instruire. Veux-tu redevenir et reparaître en roi? Roi des temps, roi du cœur, fait pour vaincre et séduire? Quels trônes à mes yeux tes beaux regards font luire, mais muse que j'écoute et grâce que je vois. Il me suffit d'entendre une si pure voix, si transparente et si profonde, où ta promesse luit comme un joyau sous l'onde, pour qu'au moins à l'égal de ton secret savoir, rien que cette douceur soit pleine de pouvoir. Ta lèvre impérieuse est d'une charmeresse, de qui le baiser parle et le discours caresse, et je sens, malgré moi, me rendre ambitieux la tendre autorité de ton corps précieux. Mais chacun de tes mots, qui sont des pierreries, idéales, riant sur le seuil le plus beau, irrite dans mon cœur de vieilles rêveries. Non, mes lauriers sont morts, mes roses sont flétries. Tout ce que j'ai voulu, je l'ai mis au tombeau, et tu viens dans cette ombre agiter ton flambeau. Ô mes sombres trésors, mes enfers, ma mémoire, dois-je reprendre terre et rehausser ma gloire, revivre dur et sûr, sachant ce que je sais, revivre et non plus vivre un désordre d'essai, mais cette fois plonger une âme toute armée, une puissance vierge et de toute informée, au cœur même du monde, et de mes fières mains vaincre l'homme et la femme et tous les dieux humains. Oui, tout ce qu'un mortel peut souhaiter d'extrême, tout ce que doit se peindre un amant de soi-même, quand il brûle d'atteindre à toute sa grandeur, tout devant toi palpite, et l'or, et la pudeur des plus purs, et l'âme informe de la foule, qui sous le pied d'airain du héros qui la foule, prodigue un vin de gloire épais comme du sang. Parle, un mot, même pas. Ton silence consent,
Mon silence interroge. Il attend qu'on m'instruise. Je ne suis pas de ceux que la faveur séduise et qui ferment les yeux quand pleuvent les bienfaits. Je te veux tant de bien que je te satisfais. C'est là mon premier don, captive que nous sommes, d'un sort qui nous défend des tendresses des hommes. Il nous plaît de tromper le mal dont nous souffrons par ces présents de fées effeuillés sur leur front. L'incorruptible honneur d'une chair enchantée, nous refusant l'émoi de toute chair tentée, trop heureuse sans joie, indigne de périr, nos grâces comblent ceux que nous pensons chérir. Mes charmes t'ont prouvé leur étrange énergie, que si tu veux me croire et te fier à moi, car il n'est d'art ni de magie qui ne demande quelquefois, je te retrouverai dans tes forces perdues, celles qu'aveuglément ta vie a confondues. Je sais rendre au plomb vil la lueur de l'or pur, je reconnais l'enfant dans le visage dur, et la limpidité des premières années parmi la profondeur des amères pensées. Je défais, fil à fil, la trame des vieux jours. De tes pas inquiets, je remonte le cours. Et je vois naître en toi la désobéissance. Le temps cède à mes doigts ce que tu crus tenir, quand la soif du savoir et la concupiscence firent de toi celui qu'il fallut devenir. Je songe avec tendresse à ton adolescence, tes yeux qu'ont assombri tant d'âpres actions, tes traits qu'ont tourmenté toutes les passions. Ne m'abolisse point la grâce du jeune être, j'y distingue celui que tu pourrais renaître. Faust, si tu veux me croire et te fier à moi, veux-tu redevenir et reparaître en roi? Si tu sais tout de moi, tu ne sais qu'une fable. Le véritable vrai n'est jamais qu'ineffable. Ce que l'on peut compter ne compte que fort peu. Le joueur garde au cœur le secret de son jeu, mais la perte et le gain lui sont des passes vaines. Il ne sait que le feu qui lui court dans les veines, sa violente vie est le seul bien qu'il veut, lui qui ne voit d'objet qu'il ne jette à ce feu. Tu m'as rendu le souffle, et crois que je soupire après tous ces trésors et les cœurs et l'empire, et que j'espère au monde un suprême plaisir. Mais mon esprit superbe a défait le désir. Si ce qui fut ne fut qu'une absurde dépense, ce que soit l'avenir m'importe encore moins. Crois-tu que mon orgueil veuille pour récompense prendre les hommes pour témoins, remonter sur leur scène et fortement revivre à la lumière de leurs yeux? Moi toujours plus rebelle à ce qui les enivre, moi que n'ont pu gagner ni l'enfer ni les cieux, ni fondre la tiédeur des corps délicieux. Je ne hais pas en moi cette immense amertume de n'avoir pu trouver le feu qui me consume, et de tous les espoirs je me sens délié, comme de ce passé dont j'ai tout oublié. Mes crimes, mes ferveurs, mes vertus étouffées, mes triomphes de chair et tant de vils trophées que le monde a livrés à mes démons divers. Non, non, n'égarez point vos complaisances, fées. Si grands soient les pouvoirs que l'on m'a découverts, ils ne me rendront pas le goût de l'univers. Le souci ne m'est point de quelque autre aventure. Moi qui sus l'ange vaincre et le démon trahir, j'en sais trop pour aimer, j'en sais trop pour haïr, et je suis excédé d'être une créature. Hélas, nous ne pouvons enfin que t'obéir. Que si nous disposons de toute la nature, cet esclave de mots pour nous mystérieux,
qui les possède règne et commande à nos jeux. La parole a pouvoir sur la métamorphose. Tu devrais le savoir, toi qui sais toutes choses. Sais-je l'un de ces mots? Tu ne sais que nier. Ton premier mot fut non. Qui sera le dernier?